Awe ami tambe a bin admira e beyesa di e arte di Drikiel aki na na Rotonde. E ta un hopi bunita obra di arte, e ta sumamente bunita acaba, e ta grandi, e ta situa na un lugar cu tur hende por wete, te hasta den auto, si bo no por baha, hopi hende ta baha pa wete, sumamente bunita. Mi ke gradici tur esnan cu a haci esaki posibel. Mi sa cu ta un lista grandi di persona. Mi pensamento awe ta bay na señor Alex Nieuwmeyer den feliz memoria, esaki ta un pasion grandi di dje. Mi ke gradici tambe Aruba Tourism Authorities cu a haci posibel, Amsterdam Manor cu ta un partner importante den esaki, tur hende cu a haci esaki posibel. E ta un regalo pa henter pueblo di Aruba. Y e ta recordatorio pa nos corda riba eigenlijk e tortuganan aki, cu ta e prome habitantenan di nos pais, casi bo por bisa migrante. Nan ta tortuganan hopi particular y esey ta algo grandi di Aruba, ta pertenece na kico nos ta como Aruba. E tortuganan ta bin, nan ta pone webo, despues nan ta bay back, hopi aña despues nan ta bolbe bin Aruba. E tortuga chikitonan cu nace akinan ta bin back akinan pa pone nan webonan tambe. Esey ta e circulo di bida di e tipo di tortuganan aki. Y akinan na Aruba, nan a haci Aruba nan hogar y cada biaha nan ta bin back. Mi a yega di mira un tortuga, un drikiel asina, ora el a subi tera den marduga, pa e por pone webonan, e ta un bista impresionante. Mas impresionante ta ora bo mira e tortuga chikitonan nace. Y tur esaki, nos tin cu corda, cu ta parti di nos Aruba. Ojalá cu drikiel aki por, e arte, obra di arte di drikiel aki por recorda nos ne resiliencia, ne forsa, ne amor cu nos cada un tin pa Aruba. Pabien, Aruba, cu bunita obra di arte aki.